자, 여러분들 여기가 어떤 곳이냐면, 여러분들 여기가 제일 핫플레이스인 게, 그냥 이 위에 올라와서 커피 한잔 하면 이제 약간 좀 이제 돈 있는 애들이지. 이 위에 커피 값이 좀 비싸. 자, 여러분들 재밌게 보고 있을 거라 믿습니다. 재밌으면 여러분들 구독 한 번씩만 부탁드릴게요. 点赞收藏谢谢. 여러분들 여기가 제일 핫플이야. 완전 핫플. 와, 여기 진짜 높거든요. He's heavy. He's so heavy. Lambic cup. You know this? What is this? Ice tea. Oh, Oh no. Yes. no, it's okay. In Korea, if this broken, we throw. Oh, yeah. Vietnamese say, okay. Yo. 1, 2, 3. Yo. My friend usually call it is student beer. Student beer. Student beer cannot. Tea, right? No money. Student beer. Just order everything you want. 아, 치우는 30 고맙습니다. 애들 너무 착하다. 애들 너무 착해. 아이고. Oh my god. It's a book. What is Milo? Coke. Okay. I see. Cacao. I see. 네, 좀 이따 333 하면 둘 다 가는 겁니다. 아니지. 그러니까 가위바위보 해서 게임. 밀크티. Milk tea. Do you have cafe soda? No. You have? 카페 소다. 카페 소다 한 개 시켜줘야지 또. 카페 소다 한 개 나가줘야지. 와, this place feels good. Let me shoot the. 자, 여러분들 여기가 어떤 곳이냐면, 여러분들 여기가 제일 핫플레이스인 게, 그냥 이 위에 올라와서 커피 한잔 하면 이제 약간 좀 이제 돈 있는 애들이지. 이 위에 커피 값이 좀 비싸. 이 위에 커피 값이 한 잔에 한 7, 8천 원 해. 한국 돈으로. 그러니까 어린 친구들 입장에서는 오기 좀 힘들지. 여기 올라와서 이렇게 뷰를 딱 보고 있는 게 최고의 이제 후식 타임인 거야. 와, 여러분들 장난 아니다. 와, 그리고 방금 저 친구가 이 자리를 잡기 위해서, 그러니까 창가 자리를 잡기 위해서 겁나 뛰는 거야. 다른 애들보다 자리를 더 잡으려고, 더 빨리 잡으려고 겁나 뛰어 올라가는 거야. 너무 고맙더라고. 진짜 여러분들, 오늘 이 친구들이랑 놀자. 뭐 다른 생각하지 말고 오늘 이 친구들이랑 우리 재밌게 놉시다. 맛있는 것도 좀 내가 좀 사주고. 진짜 애들 밝아. 너무 밝아. 그리고 여러분들, 남자친구 있는데 왜 나왔냐? 순수하니까 나온 거예요. 우리는 때가 타서 남자친구 있으면 당연히 나오면 안 되지. 남자친구 있는데 왜 외간 남자를 만나러 나가? 우리는 이렇게 생각하는데 얘네들은
남자친구 있으면 왜 남자를 못 만나? 그러니까 그냥 순수해서 나온 거야. 야, 이쪽으로 서래. 이쪽이 뷰가 더 좋다고. 그냥 순수한 거죠, 여러분들. 그리고 또 순수하니까 남자를 6년씩이나 만나지. 요즘 누가 남자 6년 만나요? 결혼 안 할 거면. 좋은 남자가 얼마나 많은데. 요즘 누가 남자를 6년씩이나 만나. 야. 방제 바꿀게. Oh, nice view. Oh my god. Nice view. I like it. 이야, 여기 커피요? 그냥 커피 한 개에 뭐, 한국 돈으로 7, 8천 원에서 만 원. 이 가격이면, 베트남 사람들한테는 엄청 부담되는 가격이지. 여기 이렇게 딱, 이렇게 옹기종기 앉아가지고, 옹기종기, 이렇게 앉아 있습니다. 에스타따님, 남자친구가 있더라도 탕치기를 잘한다고요? 랜턴. 랜턴. 요런 등이 이렇게 걸려있고. 분위기가 되게 좋아. 이렇게 등이 걸려있고. 개인 성향인데, 개인 성향인데, 저는 오늘 이 친구들이랑 순수하게, 저는 오늘 이 친구들이랑 순수하게 시간 보내겠습니다. 나도 때를 벗어 던지고 깨끗하게 놀겠습니다. Cheers. Korean people like cheers. Every time you drink, cheers. How to say cheers in Korean? 건배. Come back. 그렇지. Come back. 건배. It's okay. They can hear. They can hear us. 전 착하죠. 전 착한 사람들 한없이 착해요. 근데 나쁜 사람한테는, 춘은 1박 1은 귀염이야. Do you know this? Do you know 1 더하기 1은 귀염이? Do you know? You know? When the 11 comes up, Korean version. Learn. Watch and learn, okay? 1 더하기 1은 귀염이. This one. 2 더하기 2도 귀염이. You have to do it in a really cute way, you know? Three. 3 is like this. 3 더하기 3은 귀염이. 3 더하기 3은 귀염이. 3 더하기 3은 귀염이. 잘한다. 잘한다. You are good job. You are doing good. Yeah, good. You're great. 야, 춤도 7개. 잘한다. They're so cute. You see that? They're so cute. So cute. It's a 카페 소다. 여기 카페 소다 한번 먹어보겠습니다.
No, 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 no. No, no, no. You know? How many? This one? Yeah. One, Right? yes. Okay. Right. Yeah. Lấy cái gì đi này? Lấy cái ly cái gì đi này? 그러니까 계산하려고 했어. 깜짝이야. 이거 내가 얻어먹으면 안 되지. Yes, for is good. Listening? 아, 4 더하기 4. 4 plus 4. 4 더하기 4는 Why are you laughing? Because we so funny. So funny. Again. 4 더하기 4는 어, 5 and 5. 5. 자, 5는 뭐였지? 5가 뭐였지? 5 더하기 5는 Lovely. 와. 와. Am I weird? Am I weird? Am I look like crazy? No. No? No. Okay, You look good. like you. You look like you. Six, 646. 646. 66 is, See? 6 더하기 6은 야. 네, try. 6 더하기 6은 6 더하기 6은 6 더하기 6은 얘 부끄러움 많이 탄대 얘. You feel shy? You feel shy? I won't have to do. 아우 병신구나. What is this? Strawberry juice. 아, 스트로베리 스무디. Yeah. 카페 소다. Cafe soda. 오. Yeah, the name of the song. 살고 카페 소다. 야, 이 노래가 있대. 오, 야, 괜찮은데? 살고 카페 소다. And? I don't know. Oh, that's it? That's it. 살고 카페 소다. 카페 소다. 추운님 또 112개 감사합니다. 112개. 나이스. 야. 112. It's $11. This is how I make money. Yeah. So I use this money and travel around the world. And you money? Yeah. Do you need any assistant? Oh yeah, I need assistant. You need assistant? Yeah. Really? Yeah, you wanna do? Yes. No, I'm serious. 어시스턴트 쏟아봤는데? Are you serious? I'm serious. Serious? Really? Yeah. Let's change. Yeah. 아, 더 좋은 자리. Để trên đây, để trên đây, để đồ trên đây. 좋은 자리. 오케이. Big mom out in the street. Be careful.
Okay. Really careful. 좋은 자리로 왔다고. 우리 좋은 자리 왔어. 예. 굿. 굿. Wait. Let's see. I see here, and see here, and see here, like this. Okay? Để tôi chạy vô đó. Vô đây nè. Back? Okay. Để này con ngăn này chị. Okay, okay. 여러분, 우리 좋은 자리로 옮겼습니다. Quay 애들이 cái 잘 mỏ 챙겨. vô. 아, 애들이 진짜 잘 챙겨. 아, 애들 착하고 너무 좋다. 자, 요. Nào chị cho 요. em. You don't know? Who is who? I know. Okay, okay. Cheers. 응? Korean. Come back. Come back. Come back. Let's, 자, 여러분들, 노랗게 한 잔 준비해요. Let's cheers with 2,000 of people, okay? 자, 여러분들, come back. I say, 1, 2, 3, come back. 1, 2, 3, come back. Wait. They are cheers. You see that? Oh, they are cheers. Oh, yeah. Yellow cup means cheers. It means cheers. Come back. 살아있네. Come back. Come back. Okay. It's fun, right? Yeah. If you want, you can do it too. You can do it on YouTube if you want. I don't have a lot of fans. You need the time. Yeah, of course. You need the time. Not from the first time. Đây nhìn đã không? Vào đây nhìn đã. View đã. 와, 뷰 진짜 좋다. And view is good. Views. 여러분들 뷰. 우리 이러면서 커피 마시는 거야. 오, 잠깐만. 저 100개. 마일드 세븐님이 100개로 통금한 거지. 거기에 이어 333개. It's a 333. 333. Yeah. 333 means 뽀뽀뽀. Do you know 뽀뽀뽀? In Korea, 뽀뽀뽀 means Oh. this is 뽀뽀뽀. 뽀뽀뽀. Kiss? Yeah. Kiss face. Kiss face. We have to, you know, 가위바위보. Oh. And then, who or loser kiss winner face. Okay? Oh. I don't know how to play. Okay. Just 가위바위보. Okay. 자, 갑니다. 이 친구 되게 그냥 수수히 받아들이는데? 그냥 받아들이는데? 저항이 없는데? 자, 가위바위보. You lost. I lost. So I kiss winner. You too? This? And I kiss winner. Okay. Cho chị chơi. One, two, three, 가위바위보. Không giờ thắng bị gì mà thua bị gì. Chơi đi đừng hỏi. Why? No cheating. 잠깐만. No cheating. It's a rule. No cheating. Who win? I kiss who? I kiss winner. 자, 하나, 둘, 가위바위보. Okay. 가위바위보.
아, 주작 살짝 보이는데. 야, 이거 주작 살짝 보이는데, 이거. 자, 얘가 이겼어. 아, 이거 주작이 살짝 보이는데. Có 3 người á, bạn chị mua cái góc nhỏ này cho mình nha. 와. Because I will tell you later. Move? Yeah. We move Yeah. in the corner. Em lấy đồ cho chị. 왜 우리 보고 움직이라 하지? 우리가 움직일 이유가 없는데? Okay, you sit here. Oh. Yeah. I will ask her a chair. 333 어게인 봤어요. Sit down, please. you sit. Because they have any more space. sit. It's okay. 걔네들이 5명이 와가지고 자리를 좀 우리가 3명이니까 조금만 양보해달라 그랬대. Where's your friend? Listen. Using this chair. Change? No. It's okay. No need chair. Yeah, no need to. Okay, good. Yeah. Ly nào ly của ai? Ly này của ảnh nè. Ly này. 자, 여러분들 12시 넘었습니다. 추천. 아니다, 이제 11월 1일이죠? 11월 1일이죠, 이제. 11월 1일이면 뭐. 아, 이제 추천 안 해도 돼요, Đi mùi 이제. thửa mà chả đi mùi dâu. 이제 추천 안 해도 됩니다. 이제 추천하는 말 안 할게. 근데 요 며칠 너무 추천해달라 그래가지고 듣기 싫었죠? 근데 이제 추천해달라 소리 안 할게. 팬클럽까지 감사합니다. 자, 333. So, you win. I have to kiss your face. Okay? 아, 참. 얘 되게 좋아하는데? This is regulation. No. This is regulation. Okay. It's a rule. Yeah, it's a rule. 룰이니까. Okay, come here. What's up? Okay. And here was one more 333. No. One more. No. We have to do again. One more 333. No? No. Why? No. She don't play. She doesn't play. Huh? She doesn't play. Why? No. You're shy? Okay. 얘는 부드러워서 안 하겠다. 네오코님이 또 10개 감사합니다. 고마워요. I think 카페 소다 is really Sweet.
진하다. 어떻게 말해? It's really Flavor. really hard. Strong. Strong. Yeah, really strong. Do you like coffee soda? White coffee. White coffee. White coffee. You like it? It's a little strong. 아, 진해. It's strong. 되게 진해. C웨이브님 111개. 111. Supporting. 야, C웨이브님 111개 감사합니다. 고마워요. Why are you laughing? Is it weird? You're so fun. It's very happy. He very friendly. Yeah, I think so. Me? No, you guys are friendly. You guys are really kind. I like you too. Yes, kiss. You are friend. You are friend. Yeah. If you guys come to Korea, call me, okay? Okay. Yeah. But I think when they come to Korea, you have another play in the world. Maybe. Before you come, call me. Contact me. 1 month. Okay. Huh? Or you Before you 1 month. Before you come to Korea, 1 month. Before 1 month. If you're tell me. busy, you can tell another handsome guys. Okay. Mizama. 오케이. 퍼자마? 그럼 뭐야? C웨이브님 188. 188. 188. C웨이브님 188 뭐죠? 네오코이님이 또 100개. 야. The support keep coming up. They think our show is really fun. Really interesting. That means they like us. Yeah. 야, 188. 야, 오빠 좋아. C웨이브님 좋아요. 188이 더 부자가 되자라는 뜻입니다. 야, 오빠. 좋아요. 네오코님도 100개 너무 감사드립니다. 예, 사이다님도 한 개 감사드리고요. 추님, 333 다른 거라도 해달라고? 333 뭐 해드릴까? 333. 333 is 뽀뽀뽀. Again. 가위바위보. That's it. Yes, again. Huh? Hi, English please. English please. English? English please. Or Vietnamese. English means 333. No, it's a Korean style. 333 means 뽀뽀뽀. 뽀뽀뽀 means this means 333. It sounds like sounds. Yeah. Or we do like this. 가위바위보 해서. Okay, I like it. You like it? 꿀밤 한번 날릴게. 오케이? 꿀밤 한번 날리겠습니다. 어쩔 수가 없어. 어쩔 수가 없어. 여기. I have to save my kiss for my husband. People want kiss. People want kiss. Yeah. I say my kids. It's fun. It's fun. It's fun. I think when I hit you, it's more funny. No, it's not fun. Not fun. 자, C웨이브님 250개. 그건 내가 무슨 뜻인지 알아. 잠깐만. C웨이브님 그건 내가 무슨 뜻인지 알아. 그건 하지 말자. C웨이브님 그건 무슨 뜻인지 알아. 나 중국에서 16년 살았어. Or 뭐 있지? 네오코님 또 100개 감사합니다. 또 감사드려요. In Vietnam, when you guys play game with people, what game you play with friends? What kind of game? Do you have any game to play? I know. Yeah. Same.
Keo búa. You did? Dạ. It's not fun. It's not fun. 귀를 튀긴다는데? 이게 뭐야? You wanna try? You wanna Hmm? try? You wanna try one? No, no, no. No, Very fun. Very fun. no, no, no. Very lovely. 그러면 이 친구들이 추천해준 거니까 Yeah. 요거 한번 가자. 이 친구들이 추천해준 거니까 만약에 내가 이겨서 내가 튕길 때는 내가 튕기면서 귀바람까지 갈게. 오케이? 귀가 딱 튕기면 오케이. Try kìa, they say try. Win. Loser. Who win, who hit loser. Okay? Yeah, Okay. Yeah. Okay. How to say 가위바위보 in Kéo Vietnam? búa vào. Keo búa vào. 개오보바오. Kéo. 이거 비슷한데. Kéo. 개오보바오. Búa. 개오보바오. Vào. 개오보바오. 오케이. 개오보바오. 나 씨. Số. Số. No So, kidding. you two. Again. And who win, who... 1, 2, 3. Này là gì? What is this? Sorry. What is... You lose. You lose. You lose. You lose. You have to give me. Because you lose. You lose. Okay. You guys. Yeah. 가위바위보. 나 씨, 왜 한 판을 못 있냐. 짜증나네. 나. Honey. Bravo. Bravo. 오, 야, 이거 How do 아픈데? you feel? it's good one. It's good one. 이거 뼈 아픈데, 이거? 이거 뼈 아픈데? 뼈 아파. 야, 요. 요? Yeah. 요? Yo. 요. Michael. Michael? Michael. 마이코? 건배. Come back. 건배. 마이코? 나 진짜. Come back. 건배. Come back. 건배. Come back. 건배. 네오코이님 100개 너무 감사드리고 또 100개 감사드리고요. 그 다음에 우리 C웨이브님 188개, 250개, 111개 다 감사드리고 그 다음에 우리 추님 오늘 야 아낌없는 후원 감사드립니다. 너무 고마워요. 너무 고맙습니다. He's here already. 간양뱅이 소원님도 10개로 팬클럽가에 감사드리고요. 아이고 찰스님 어서 오시고요. 우리 찰스 회장님 어서 오시고요. 그러면 여러분들이 영어를 쓰면 이 친구들 보입니다. 여러분들 영어 쓰면 이 친구들 보여요. 찰스님 어서 오세요. 그러면 순수한 와. What is that? What is that? 와, 여러분들 잠깐만 이거 한번 보여줄게. Dancing. Yeah. Oh no. 이게 뭐야 이거? C웨이브님 48개 또 감사합니다. Cái gì đó? Giấy. Điều da đi. 여러분들 오늘 할로윈데이라고 베트남이 이래 지금. 아니다 뭔가? 저쪽 끝까지. 여기 지금 루프탑이에요. 아, 337 하면 제가 비트박스 보여드립니다. 337 제가 비트박스 보여드려요. 물론 이 친구들 앞에서 장기 자랑할 겸 비트박스 보여드립니다. Nhìn chung với đó làm gì? 왜 이리 징그럽냐고요? 오늘 할로윈. 할로윈이라서. 할로윈. 춤 337개. 337. Do you guys know beatbox? Beatbox? You know. Yeah. Let's. I can show you. I can show you. Now, right now. Now. Show me right now. Okay. Okay. 나 추우님 비트박스 갑니다.
오케이. 원량 대표 아저씨로 갈까? 아니면 그냥 비트박스 갈까? 원량 대표 아저씨인가 할게. 아, 근데 Don't 이 please. 친구들 안 Don't please. Will you? Don't. Why? 아, Very horrible. 해외 오르나미는 2,000개부터예요. 아, 누적 없이 그냥 한 방에 2,000개. 예, 누적 없습니다. 자, Hey girl, run. do you know, Cover my head. No, Oh, no. do you know Deng Lijun? The singer Deng Lijun. Do you know? No. 你问我爱你有多深，我爱你有几分？ Nặng lệ quân. 我的情也真，我的爱也深，月亮代表我的心。 I wanna see your mouth. Yeah. Why you cover your mouth? Huh? Because 30. 추님. Good. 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 Stop it. Stop it. 반응 별론데, 요. Come back. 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 Wow. Where is our tea? Our tea. Oh. Cái hộp trà nãy của mình. Maybe later. Speak Vietnamese. Tell her come here. Speak Vietnamese. Vietnamese. How to say? Em ơi. Em ơi. Em ơi. Thêm trà. Tia trà. Em ơi. Em ơi. Thêm trà. Ham cha. Yeah. Cho anh trà. Thêm trà. Ham cha. Yeah. Trà. Em ơi. Thêm trà. Em ơi. So I have to go there or call Yeah. here? You go there. See I go so there. far. Em ơi. Em ơi. Thêm trà. Ham cha. Yeah. Ham cha. Yeah. Thêm trà. If she doesn't understand you, take it. Em ơi. Ham cha. Yeah. I can do it. Yeah. Yeah. em ơi hem trà 하고 올게. Yeah. Good luck. Call the server. No one. Sâu lắm. Cầm theo xô. Đừng có cầm theo xô. Nó hơi vướng. Này. Cầm đi này chị. Đứng dậy. Không, thấy rồi. Yeah, I got it. Of course. Repeat again. Huh? Repeat for again. em ơi hem trà. Good job. em ơi hem trà. 어머니 They got it. hem 줘. They can understand. Huh? You can learn Vietnamese. Your accent is Yeah, very yeah. good. Oh, good. My accent good? Yeah. I want to learn Korean. I want to learn Korean. Oh, you want to learn Korea? Yes. Maybe when I finish, when my English is Uh-huh. bad, Oh, thank you. better, I will learn Korean. Oh. Boy. Yeah. Tell me. It's too strong. I like tea milk. Tea milk. Tea milk. I like it. Cheese milk. Tea milk. Oh, like this. Ngọt này với mình. Yeah. It's sweet. Sweet. It's sweet or 카페 소다. bitter. Bitter and sweet. It's really deep. I like light. Oh, it's good. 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 Cheese milk.
after this, if you want to drink more, you can order. Just finish it and order more. No problem. We full. Full? Yeah. Really? You don't want to eat something cake or something? No, no. No, it's okay? It's okay? Order more. Order more. How to say in Vietnamese, you are the most beautiful thing I ever seen in my life. Yes. Em thật là xinh đẹp. Em là cô gái đẹp nhất tôi từng biết. Em it mean you. Là người. Em Oh my god. Em rất em đẹp. rock em nè. Em rất đẹp. Em rock nè. Yeah, em rất đẹp. Em rock nè. Em rất đẹp. Em rock nè. Tôi từng biết. Tôi từng biết. Rồi, ok. Không, em đẹp. Em rock nè, tôi từng biết. Em rock nè, tôi từng biết. No, no, no. No. 너는 내가 본 여자 중에서 제일 예쁜 여자야. Or just easy one. You are beautiful. You are so beautiful. How to say? Yeah. Em rất đẹp. Em rock nè. Yes, Em rất rất đẹp. đẹp. Rock. Em rock. Rất Đẹp. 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 Yeah. Or you can say đẹp quá. Đẹp quá. Đẹp quá. Đẹp quá. Yeah, đẹp quá. Very beautiful, đẹp quá. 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 이거 괜찮네. Easy. This Đẹp easy. quá. Yes. đẹp quá. Sorry, 1 million. Sophie. đẹp quá. Đẹp quá. đẹp quá. Sexy. How can I say sexy? You are so Gợi cảm. sexy. Gợi cảm. Gợi So cảm. hot. Gợi cảm. gợi cảm. Gợi Gợi cảm. cảm. gợi cảm. Gợi cảm. Gợi cảm. gợi cảm. Gợi cảm. Sexy. sexy. Gợi cảm. gợi cảm. Yeah. gợi cảm. 너 섹시하다. 추님 구독까지. 와, 추님 오늘 미쳤네. 추님 구독까지. Chờ nó bán rồi mình về. 추님 오늘 살아있네. Khi nào? Nó gửi xe mấy giờ? Gửi xe hả? Tới 11, 12 giờ. Mày đồng chứ gửi xe trễ. 정기구독으로. 아, 추님 정기구독 끊었으면 한 40년만 입고 살아요. 40년만 입고 살아, 오케이? 뭐 중간에 뭐 취소하고 그런 거 하지 말고 치사하게. 네오코인은 또 100개야. Ủa? Money is coming. Money không nghe. Bravo for money. bravo my mom. 네오코인은 감사합니다. 야, 너무 고마워. Weather is good. Weather. Yeah. Have you ever guys went to a sky bar? Sky bar. Sky bar. Sky bar. There is a sky bar name is Chill Bar. Chill Bar. Chill. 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 Chill Bar. Chill bar. Yeah. It's really famous. It's really there? famous. And mood is good. And this one. Yeah, this building also have sky bar in this building. It's the highest building in Vietnam. Yeah, it's good. You know the name? Tabasco. No, Biteco. 비테코. 비테코 맞아. 비테코. 저 이름 외우기 더럽게 어렵네. 비테코. 네오코님 너무 고마워요. 외국인, 내국인 가르쳐주는 거 싫어하냐. 제가 이제 또 경험이 많잖아요. What, if you wanna know about Korea, you can ask me. Oh, What part you wanna know about Korea? Do you know? yes. Do you wanna any question? Yes. A lot of people, I heard that a lot of
people in Korea, they come to the doctor and they fix her face. Ah, surgery. You Yeah, mean plastic yeah. surgery? Yeah. You want to see something? How about you? I'm natural. Natural. Yeah, I'm natural. I'm totally natural. Touch. I can hit you some water. Natural. Natural. My nose and my own natural. But Yeah. many people, they just, they want a high nose. Oh, yes. So Yeah. they put something in there and become really high. Yeah. But I'm born high, Yeah. I'm already born high. Yeah. It's natural. Yeah. And natural lips. Natural. Natural. It's natural. Big lips. Sexy, right? Yeah. Everything. Gợi cảm. Gợi cảm. Gợi cảm. Yeah. Gợi cảm. Gợi cảm. gợi cảm. 그러니까 이런 반응이 좋은 거야. 순수하니까 이런 반응이 나오는 거야. 맞아. 이런 농담해도. Call the police. Oh, he is a millionaire. Really? And it's plastic surgery. What? What do you want to say? In Korea, many women, they want to become beautiful and they make plastic surgery. And Yes. yeah, Big. Big. E, G, E cup, G cup, like that. Yeah. I Yeah. have enough. I don't need more. Gợi cảm. I'm sexy. I 오, don't need 자신감 more. 장난 아닌데? 난 충분하다. 난 더 이상 필요 없다. 오, Oh, confident. see, come.